Assalamualaikum warahmatullahi. Dalam video ni kita nak bincang berkenaan dengan strategi mode dalam Royal Queue. So jangan ke mana-mana, jumpa lagi selepas ini. So sebagaimana yang saya sebutkan tadi, pada video kali ini insya-Allah kita nak bincang berkenaan dengan strategi mode dalam app Royal Queue, yang mana dalam Royal Queue at the current moment pada saat ini dia ada 3 mode yang berbeza dalam Royal Queue, iaitu whole warehouse mode, yang kedua sub-bin mode, dengan yang ketiga sub-bin mode real time settlement. Jadi ada tiga setting yang berbeza, strategi mode yang berbeza, yang insya-Allah kita akan bincangkan dalam video kali ini. Insya-Allah ringkas saja video kali ini. So bila kita buka app Royal Queue, so ini interface yang kita akan nampak di depan sekali. Jadi bila kita ada portfolio, jadi portfolio kita akan ditunjukkan dekat sini lah. So apa yang tuan-tuan kena buat, tekan dekat sini, pilih exchange yang kita nak select kita punya portfolio tersebut. Okey, katakanlah kita di di Huobi contohnya, kita klik dekat sini dan kita pilih Huobi, maka semua portfolio kita akan keluar dekat sini. Jadi untuk kita trade macam biasa, kita nak select coin yang baru contohnya. Jadi apa kita kena buat, kita klik pada button dekat bawah ni, So kita klik pada kuantitatif dekat bawah ni. Okey, dan kita klik pada Huobi. Depend lah, kalau kita guna exchange Binance, so tekan Binance. Kalau kita modal kita contohnya ada dekat Coinbase, maka kita tekan Coinbase dan kita boleh select lah. Okey, dekat sini ada senarai coin yang tersenarai dalam Royal Queue. So tak semua coin yang ada dalam exchange tersebut, contohnya di Huobi, maka tak semua coin yang ada di Huobi ada dalam Royal Queue. So ada selected coin saja yang available di Royal Queue punya app lah. Jadi contohnya kita guna Huobi dan kita boleh select lah mana-mana coin yang kita nak. So contohnya kita pilih ADA tadi. Okey, dekat sini saya klik ADA, so apa yang berlaku, dia akan keluarlah interface robot ini di depan sekali. So perhatikan fokus perbincangan kita sekarang ini adalah di sini, iaitu strategi mode ini. So bila kita tekan strategi mode, di sana terdapat 3 option strategi mode yang ada, iaitu whole warehouse mode, sub-bin mode, real time settlement. So ini antara persoalan yang ramai ditanya lah. Ramai yang PM saya tanya apa beza antara strategi mode ini. Penting untuk kita faham, sebab sekiranya kita tersalah pilih dan kita dah masuk ke level tertentu, maka kita tak boleh nak return balik dan menyebabkan kita akan terlekat di puncak. So ini perkara serius yang kita kena take note lah. So mungkin saya jelaskan secara ringkas dan juga insya-Allah detail lah kepada tuan-tuan, secara ringkas tetapi padat. Whole warehouse mode ini maksudnya, katakanlah kita buka 10 layer, kita punya margin call tu kita buka 10 layer. Whole warehouse mode ini maksudnya dia akan average semua sekali. Setiap kali dia turun, dia beli. Katakanlah dia beli level ke-6. Bila masuk ke level 7, dia akan average balik. Semua yang kita beli dekat atas tu dia akan average semua sekali. Dia akan dapat satu average price dan profit akan trigger price. Trigger price akan tercetus, akan dicetuskan bila harga itu membuat rebound dan dia sampai kita punya trigger price punya setting, trigger price punya level. Okey, melebihi average price tersebut. Okey, so tak kira kita berada di level mana, dia akan average semua sekali. Itu maksud whole warehouse mode, iaitu strategi mode yang pertama. Dan biasanya kita tak pakailah strategi mode yang pertama ni. Kalau dulu waktu Royal Queue keluar dulu, awal-awal dulu dia hanya satu mode saja. Kalau tak salah saya dululah, sebelum keluar sub-bin mode dan juga sub-bin mode real time settlement.
Okey, so yang kedua iaitu subbin mode. Okey, subbin mode ini adalah setting di mana kita untuk layer yang atas iaitu first buy in amount tu yang kita set biasanya dalam 10 USDT. First call, second call, third call and fourth call dia akan ada satu average. Maksudnya bila dia beli first call, dia akan average dengan first buy in amount. And then berada di second call, dia akan average ketiga-tiga amount yang kita beli tadi, dia akan average down. Bila masuk ke layer ketiga, average juga. Layer keempat pun average. So total jadi 5 layer lah kat atas tu. Dia akan average. Now, bila dia masuk ke layer yang maksudnya fifth call ataupun layer yang ke-6, dia kata layer ke-6 ataupun call yang ke-5 lah, call yang ke-5, dia akan create satu layer baru, dia akan separate antara layer tersebut dengan 5 layer ke atas ataupun first buy in sampai ke fourth call. Jadi dia akan separate. Yang tu asing. Bila harga turun lagi, sentuh kita punya fifth call, okey, trigger price tu dia beli dan belian tersebut dia akan ada separate punya, maksudnya dia akan ada setting khusus untuk dia punya trigger price untuk TP dia. Okey. Masuk ke layer ke-7. Tadi layer ke-5 kan. 5 masuk ke layer ke-6 dan dia akan ada dia punya target price dia yang khusus untuk layer ke-6. Masuk ke level 7 ada target khusus. Maksudnya dia akan clear satu-satu. Dia akan clear level 7 dulu. Naik lagi price, rebound lagi atas lagi, clear level yang ke-6. Naik lagi, dia akan clear level ke-5. Bila naik lagi, okey, selepas level ke-5 tu dah clear, naik level ke-4 dia tak akan clear dah. Okey, sebab dia akan target kepada average price yang daripada first buy in tadi sampai ke fourth call. Jadi bila harga melepasi target price untuk average daripada first buy in tadi sampai fourth call tu, barulah dijual dan dia akan clear position. Okey, yang tu untuk subbin mode. Subbin mode. Dan okey, apa beza antara subbin mode dengan subbin mode real time settlement? Yang ni perlukan penjelasan. Okey, kalau tadi kita kata layer yang ke-5 ataupun fifth call, call yang ke-5 dan ke bawah ataupun yang dan ke atas lah, 6, 7, 8, 9. Bila dia jual, okey, bila dia jual, dia punya profit itu dia akan masuk, dia akan turunkan kita punya average price. Okey, maksudnya average price keseluruhan dia akan turunkan. Maksudnya dia akan turunkan. Bila jual je dapat profit, dia akan turunkan kita punya average price ni. Kita punya average price ni akan turun. So at the end of the day, apa yang berlaku? Harga current price ini akan semakin merapati average price. Maksudnya bila kita untung, kita turun ke average price. Untung kita turun ke average price, maka kita punya current price akan rapat dengan average price. So bila harga buat turn sikit saja ataupun buat kenaikan yang sedikit saja, dia akan mudah untuk kita clear position tersebut. Clear position untuk coin tersebut lah. Yang tu maksudnya untuk subbin mode. Subbin mode. Tetapi untuk subbin mode real time settlement, untuk setiap keuntungan ataupun profit yang kita generate dalam each layer tadi, dalam setiap layer tadi, so dia akan settlekan terus. Maksudnya dia akan masuk dalam kita punya revenue ni. Okey, dia akan masuk dalam revenue dan kita boleh track kita punya keuntungan dekat sini lah. Okey, setiap kali untung, setiap kali dia sell, kita akan dapat profit. Dan kita boleh trace, kita boleh detect kita punya profit tu dekat sini lah. Yang ni untuk subbin mode real time settlement. Jadi untuk cadangan saya kepada tuan-tuan yang baru, saya cadangkan tuan-tuan set terus kepada option yang ketiga ini. Kerana apa? Kerana option yang ketiga ni dia lebih nampak lah. Kita boleh nampak
secara jelas. Kerana apa? Kita boleh track kita punya profit itu dekat revenue details dekat sini Okey, dekat simbol duit ni Okey. So siap-siap tuan-tuan. Semua sekali, semua apa ni coin yang tuan-tuan nak trade, walaupun saya secara personalnya saya tak suggest untuk trade banyak coin especially kepada mereka yang baru lah. So kita trade 2 3 coin. Satu coin pun okey dah Pilih coin yang betul-betul volatile. Pilih coin tersebut dan stick kecuali tuan-tuan dah expert, dah mahir dan boleh trade banyak coin lah. Okey. So tuan-tuan just bila nak trade mana-mana coin, bila tekan strategi mode ini, pastikan subbin mode real time settlement dan tekan confirm. Kita akan guna mode inilah untuk kita trade So saya kira itu saja untuk penerangan berkaitan dengan strategi mode ini. Saya harap jelas kepada tuan-tuan semua, walaupun saya tak sempat nak buat ilustrasi sebab sekarang ni saya agak busy kerana entertain rakan-rakan kita yang join kita punya team. So pada rakan-rakan kita yang belum lagi join team kita, insya-Allah saya sedang rekrut untuk bersama dengan Smart Mind team. Tuan-tuan semua boleh sekiranya nak bersama boleh tengok dalam ruangan description di bawah. Saya ada bagi instruction step 1 sampai step yang kelima. Cuma peringatan kepada rakan-rakan kita yang baru, sesiapa yang dah setting daripada step pertama sampai step yang keempat, dah complete step 4, jangan proceed kepada trading dulu tuan-tuan. Bila register Royal Q menggunakan link yang saya berikan dalam ruangan description di bawah, pastikan tuan-tuan PM saya dulu sebelum mula trade, sebab ada setting untuk training tuan-tuan untuk mengelakkan tuan-tuan tersangkut di puncak So ini penting, message yang sangat penting pada tuan-tuan. Sebab saya ada rakan-rakan kita yang awal-awal dulu, bila dia trade dia tak consult saya dulu, menyebabkan dia floating loss lah. Okey, so itu antara risiko lah bila kita menggunakan default setting So tuan-tuan pastikan bila sampai step yang keempat, PM saya menggunakan Royal Q punya app. InsyaAllah saya akan reply lah untuk bantu tuan-tuan untuk guide sehingga tuan-tuan clear apa yang kita patut buat dengan app tersebut. Wallahualam, itu saja tuan-tuan. So peringatan akhir satu lagi berkenaan dengan berkenaan dengan syariah compliance tuan-tuan So bila terlibat dengan kripto ni, pastikan tuan-tuan tahu halal haram. Saya dah sertakan link yang kita bincang berkenaan dengan fatwa semasa berkaitan dengan cryptocurrency ataupun digital asset ini. Tuan-tuan boleh tengok dalam ruangan description di bawah lah. Wallahualam. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.